Sodiya tokké Buroli bopé Any Misingland kané tatné Mising réngamém kumpasugela, silokké ngo Karpunpuli lutad lukolo migang agbor payéng bí. Silokké lupodan pénam lugul lupang lutad sé Mising réngam lopé mépo pénam lutadko. Réngama noluk sé kapanam yalo annyi sé Biman Doley bílang Ripu Narzary bí. MAC Senior League dokké nirbachito gela bínné Bordoloi Ranji Trophy 19 onurdho dokké bínné Spain Marbella Antorrashtriyo Football Academy bopé porikkhon légang training légang bínném nirbachito tung. Sé Biman Doley bílang Ripu Narzary bí sijon protibhasomponno football kheluwoi. Jharkhand SAIL Football Academy bogom bínné porikkhon prapto takbo. Sé lutad sé Okom Uttor Purbanchol sokké turra duné tribal open lopé aiyopé mépo pénam ménggap pénam lutadko. Biman Doley bílai Ripu Narzary bí Okom Uttor Purbanchol sokké Biswo Football Championship lo khelilayébong émna, kheliyébong émna ngolu kinna dung. Sé bínnékké mépo pénam ager taru sém Onmilito Gonoshokti Okom lokké prakton karjobahi odosso sobhapoti Parmanando Chayengia bí mépo líkdung aro asin aséngém séglíkdung émna ngolu kinna dung. Mising réngama sémpiné mépo pénam lutadém kapatínam légangé ngoluk channel sém katíla dutoka, subscribe toka, ngolu léngkantíl duyé sémpiné lutadém. Any Misingland ngoluk agom dé ngoluk kangkiné.